El siguiente programa puede ser visto por mayores de 12 años en compañía de adultos responsables. No contiene escenas de sexo ni violencia. Muy buenas noches, amigas y amigos todos que ven este programa todos los sábados, conversando con Luis Hermes. Muchas gracias por permitirme ingresar a sus hogares y mantener este diálogo permanente con ustedes. Esta noche he invitado a este conversatorio al doctor Pedro Luis Barco, quien es un hombre que ha dedicado mucho tiempo desde Vallecaucana de Aguas y desde el municipio y mucho antes, ha tenido un pensamiento específico sobre el agua. Inclusive con él tuvimos la oportunidad de hacer varios programas sobre el agua. Y nos parece importante porque, pensando en la proyección del agua para los próximos años, yo tuve la oportunidad en el gobierno anterior y en este también de ser miembro de la Junta de Encali. Y por supuesto que hay una preocupación muy grande sobre el problema del agua, y ese problema lo ha venido atendiendo Pedro Luis Barco, y nos hemos enfrascado en varias reuniones. A este gobierno, que tuvo el honor el doctor Eder de nombrarme para que continuara en su junta directiva, yo le renuncié. Y le renuncié porque yo no estuve con él, yo no acompañé su gobierno y no estuve con él, y entonces por eso preferí retirarme de la junta directiva donde generosamente me había invitado. Pero también con Pedro Luis continuamente nos encontramos en este camino del agua. Antes de entrar al programa sobre el agua, y agradecerle a Pedro Luis, muchas gracias Pedro Luis por estar acá en este programa. Muy amable Luis Hermes, gracias por invitarme y un saludo a todos los televidentes. Antes de eso, es importante recordar, ayer 24 de abril se presentó en Palmira unos hostigamientos por parte de la fracción de la FARC, bajo a Jaime Martínez, bajo la conducción de alias Iván Mordisco. Eso fue en Palmira. Y luego el mismo 24 en Cali, pero más temprano, a las 10 de la mañana, Pedro, por el batallón Pichincha, también se presentó. Afortunadamente no hubo destrozos, no hubo muertos. Posteriormente, hoy 25, en Potrerito, hubo disparos de fusil y hostigamiento también por parte de una fracción de la FARC. Y también hoy en Cajibío colocaron unas bombas, unos cilindros, y explotaron unos carros, varios vehículos, como se está viendo allí. Hubo mucho muerto, mucho herido, más de 10 muertos hasta ahora, 10, 15, y van como 25, 30. Esto me parece que sigue siendo, los ataques terroristas siguen siendo un problema específicamente en las épocas electorales, Pedro. Sí, yo creo que en estos momentos estamos alarmados y ese miedo que producen los atentados es repetido. Nuestras elecciones siempre pasan por eso.
Yo creo que no hemos tenido una sola elección en que no hayan atentados y lo que es peor que hayan muertos, pues. Sí. De modo que uno, más allá de, digamos, de esperar que el gobierno descubra a quienes están dedicados a esto. Y me olvidaba decirte, perdóname, que antes hubo otro en Jamundí una masacre donde 4 jóvenes perdieron la vida también. Sí, y es que esto es muy terrible porque nosotros estamos angustiados además por la guerra de Irán, porque esa guerra de Irán puede ser el detonante para una guerra nuclear. Es que nuestra vida, viéndolo bien por la edad nuestra, arrancó con el descubrimiento de esa fuerza incontenible de descomprimir el átomo, que la tenemos cuando estábamos muchachos. Y siempre hemos tenido, ese es el gran lío nuestro. No hemos tenido una vida tranquila. Siempre hemos estado pensando que cualquier loco se atraviesa y acaba con la vida humana. Oppenheimer y su bomba atómica, nos ha puesto en esta situación. Pero Pedro, empecemos a hablar del agua. En el proceso de lo del agua, empecemos por los farallones de Cali. ¿Por qué no nos ponen una notica de los farallones de Cali para que veamos qué son los farallones y luego veamos algo de Salvajina para que nos introduzcamos por allí? Por favor, sería bueno que miremos esta belleza de las salvajinas, lo que son las salvajinas y la altura en que se encuentran. ¿A qué altura se encuentran? Sí, mira, pero déjame, yo te hago un contexto, porque vale la pena hacerlo. El Valle del Cauca es un departamento que no está tan bien mirado como la gente cree. La gente piensa que estamos súper diagnosticados, que ya hemos escrito todo. No, yo creo que el departamento del Valle lo hemos mirado mal, y el departamento ha mirado mal siempre. ¿Hacia dónde mira el departamento históricamente? Hacia el centro, hacia Bogotá. Sí. Pero la riqueza real está volteando la cara hacia el Pacífico. ¿Por qué? Porque este es un departamento, en primer lugar, costeño. Tan costeño como Bolívar, tan costeño como lo puede ser Magdalena, tan costeño como La Guajira. ¿Y tan en el mar? Eso, pero aquí la montaña, la cordillera nos tapó el mar y no nos consideramos costeños. Entonces ahí hay un lío porque nosotros no reclamamos el Pacífico como nuestra génesis. Segundo, es un departamento selvático y la mitad de la cuenca de los 2.120 millones de los 2.2 millones de hectáreas. Nosotros la mitad la tenemos en el Pacífico y la otra mitad en la cuenca del Cauca. Sí. Pero la cuenca de la Esperanza, la gran cuenca, es la cuenca del Pacífico porque tiene selva tropical húmeda. Y la selva tropical húmeda produce 2 cosas: agua y oxígeno. Es decir, lo que la vida requiere. Y cualquier cosa que hagamos no puede dañar la selva. Pero le quiero decir, la selva en este momento, según el PEGAR de la CBC, está dañada en el 21%. O sea que nosotros tenemos problemas por ese lado. Y entonces, nuestros farallones de Cali son inmensos porque tienen 200.000 hectáreas en selva tropical húmeda, la tiene también en montaña alta, y estamos a 10 kilómetros de Cali, o sea, a 10 kilómetros. O sea que la línea que separa Cali a Farallones, al Parque Nacional Natural, es una línea difusa, una línea que uno no la alcanza a ver. Por lo tanto, y les doy este dato a los televidentes, es el siguiente. Yo estuve averiguando muy bien por qué le dieron la copa a Cali. Porque el presidente se dio que Cali estaba a 10 kilómetros de Farallones, ¿sí? Y no hay ciudad. La única ciudad que nos gana en el mundo frente a una potencia en eso es Nairobi. ¿Sí? Nairobi es una ciudad, de pronto Recife es otra ciudad parecida a Cali, pero nosotros estamos en el top de la biodiversidad mundial del planeta. Y qué bueno que nos reconocieron eso y se hizo la COP porque nos la merecíamos.
Pero yo le pregunto, Eso no fue un regalo. sí, pero yo le pregunto una cosa a Luis Hermes, ¿dónde están los poetas, los novelistas hablando de farallones? Nosotros tenemos los farallones tan grandes y tan hermosos al frente que los vemos pero no los hemos acariciado lo suficiente. Y el llamado es que entendamos que esa mamota bella de farallones es el que nos da el frescor a la ciudad, es el que nos trae toda la biodiversidad, y nosotros por ese hecho y por haber hecho la COP tenemos una obligación, y es obviamente buscar ser la capital mundial de la biodiversidad, y tenemos la obligación, el imperativo de que el nuevo POT, el POT de Cali, tiene que ser explícita y rotundamente. Es decir, que al nuevo gobierno habría que pedirle que el Valle del Cauca y Cali específicamente sea la capital. No, porque desgraciadamente eso no se gana porque uno lo diga o no lo diga, sino que hay que hacer las acciones para que la ciudad sea biodiversa. A ver, yo le pongo nomás esto. Tenemos la cordillera occidental, que va aquí así, y metros después tenemos el río Cauca, kilómetros después del río Cauca. La ciudad de Cali está hecha entre el Cauca y Farallones, y es una especie de línea larga, porque los farallones forman parte de la cordillera occidental. Exactamente, en la cordillera, ¿cierto? Y le voy a contar, tiene más hectareaje de farallones Buenaventura que Cali. Sí, claro. Entonces, es que Buenaventura tiene 6.000 y pico de kilómetros cuadrados. Sí, además porque es la tercera parte del departamento. Es uno de los municipios más grandes del país, más grandes. Es el segundo municipio más grande del país. Sí. Entonces, lo que te quiero decir es, la ciudad se hizo entre el Cauca y Farallones. Y Salvajina está entre el Cauca y Buenaventura. Bueno, pero está un poquitico alejada de Cali, un poquito alejada, no muy alejada. Ni tan pero lejos. Lo que te quiero es que ese universo pequeño y largo que se llama Cali se unió ya con Yumbo, se unió con Jamundí, y entonces no es la ciudad realmente es una tira que está en la mitad, porque la parte donde habitamos arranca en la primer casa de Yumbo y termina en la última Jamundí, y eso hace que la biodiversidad que está en el hermoso Parque Farallones no puede llegar al Cauca, porque nosotros construimos en la mitad. Precisamente cuando nosotros decimos que Cali tiene que ser biodiversa, tenemos que entonces desatrapar los ríos. 6 ríos atrapamos, 6 ríos convertimos, de los cuales metimos 3, solamente 3 en el canal CBC Sur. Sí. Entonces, cuando la ciudad quiera expresarse bellamente, tiene que empezar a mirar que los ríos son los conectores de la biodiversidad. Los ríos conectan la montaña con el llano, y claro, tiene que tener su franja protectora obligatoria, es una condición sine qua non, y tiene que estar metido eso en el POT que están haciendo, y que en estos momentos, al día de hoy, Planeación Municipal está en el estudio, en la revisión que hace la CBC. Pero mira, Pedro, totalmente hermético. ¿Qué está hablando de eso del POT? La norma dice que no se puede construir sino 30 metros más allá de la corriente o del brazo del río. Sí, del último. Y la gente está construyendo más allá. Y nadie ha podido parar eso. Aquí en Pancia hay una cantidad de casas que están construidas prácticamente sobre el río. Sí, es la ineficiencia de la autoridad ambiental, porque la autoridad ambiental simplemente no puede permitir que se dé eso. Eso es un crimen, que se haga una casa sin respetar los 30 metros. Voy a dar un ejemplo. Acá tenemos la casa de los Lloreda. La casa de los Lloreda está sobre el río Cali. No, pero está en el Aguacatal, en la entrada del Aguacatal, tal. Pero si uno se va a la norma, esa casa se hizo antes de que la norma se hiciera. Sí, claro. Por lo tanto, uno tiene que reconocer que sería un acto de buena voluntad del propietario que permitiera que se hiciera protección arbórea en esa ribera. Pero las demás, las que se hacen después de la declaratoria del Código Ambiental, que es del año 70 y pico, al principio de los 70,
Es todo lo que se haga, lo que esté contrariando, tiene que removerse, obligatoriamente tiene que removerse. Y los alcaldes tienen que ser los agentes de eso. Y por ejemplo, aquí en el caso del DAGMA, es su obligación. El DAGMA tiene razón de ser si logra hacer cumplir una norma tan clara y tan elemental como esa. Pero usted me está diciendo una cosa que es cierta, no lo ha hecho. No han estado hasta a la altura de eso. Pero los temas ambientales van apretando cada día más, porque es la única salida que tiene la raza humana. Y entonces, muy seguramente después, muchas de las construcciones que fueron mal hechas, que no se hicieron donde era, lo más seguro es que terminarán por desaparecer. Y algún día Cali tendrá que tener los 6 ríos, exactamente con franja protectora a los lados, en cobertura arbórea, llegando como tienen que llegar al río Cauca, con las 2 franjas, y serán los mejores vivideros de la ciudad. Esos son los sitios espectaculares de la vida. Es que Cali tiene la gran ventaja, y el Valle del Cauca, de tener tantos ríos, empezando pues con el río Madre, que es el río Cauca, que lo circunda todo casi, y entonces nosotros, el tener tantos ríos y tener el Pacífico aquí tan cerquita, nosotros debiéramos de ser unos afortunados, unos bendecidos de Dios. Este debiera ser un departamento donde no podría haber municipios en pobreza. Sí, pero uno va a Buenaventura y lo que encuentra, usted sabe, Buenaventura no se ha podido desarrollar como un puerto verdadero, como ha pasado con Hong Kong, con Taiwán, con Singapur, con los tigres del sureste asiático, que después de la década del 80 se desarrollaron muchísimo, y nosotros estamos al frente de estas ciudades, pero nosotros lo tenemos en el Pacífico, y nosotros debiéramos considerarnos, como tú dices, del Pacífico, y no nos consideramos. Cali no se quiere considerar. Ese es el error fundamental. Es un error. Y todo aquel que no se sienta costeño, a 96 kilómetros en línea recta del Océano Pacífico, el océano más grande del planeta y el sitio del comercio internacional y del desarrollo. Si uno no se siente costeño, simplemente está edificando una desgracia futura fuera de la pobreza que Si usted le pregunta a un caleño, ¿vos sos del Pacífico? Dice, no, yo no soy del Pacífico. Del Pacífico son los de Buenaventura, los de Tumaco, ellos no son del Pacífico. Pues yo recuerdo una vez que totalmente equivocados. Me tocó hacer un discurso en Restrepo, y yo les dije al pueblo restrepeño, les dije que yo estaba muy contento de estar en ese pueblo costeño, y la gente empezó a decirme que no eran costeños, y yo les dije, venga, pero no les han contado que están a 42 kilómetros de la costa pacífica, a 42. Estamos a 1 hora y pico de aquí a Buenaventura. Pero si tú vas para la costa atlántica, te vas para Caucasia, y en Caucasia, que está a 450 kilómetros, todo el mundo es costeño. Sí, claro. Y aquí nosotros, los de Dagua, preguntarle a una persona de Dagua que está a 30 kilómetros del Océano Pacífico, preguntarle, es más, preguntarle a un buenaventureño, a un bonaerense, a un porteño, si él se siente costeño, y dice, no, me siento porteño, porque ni la palabra la aceptamos. Y todavía más, si no sos de Buenaventura, pero sos de los ríos, entonces ahí hay unas palabras bastante duras para definir al ser del río, porque mira, Luis Hermes, tú que eres una persona que mantiene estudiando los temas, cualquier río del Pacífico tiene todo el agua que tenemos acá. Lo voy a explicar así. ¿Cuánto crees que tiene el San Juan, que es el límite y que está en Buenaventura y que es el río más importante, más grande que tiene el Valle del Cauca, porque es límite? Con el Chocó. Con el Chocó. Y que nadie lo considera de acá. Y sabes, mientras por Cali pasan 180 metros cúbicos de agua, allá pasan 4.000. 4.000. Dios mío, es que es un mar. 4.000 y pico es un mar. Es un mar de agua dulce. Las posibilidades de eso son enormes en desarrollo, en generación eléctrica, en lo que quieras, ¿cierto? Y cualquier río que tengas, llámese Yurumangui, llámese los ríos, el Naya, son ríos del Grande del Cauca. Sí, claro, todos ¿Sí? son como brazos del Cauca. Eso. Entonces, nosotros el agua lo tenemos es allá en el Pacífico.
Acá, imagínate, el promedio de agua en el Valle del Cauca, en el Valle Geográfico, son 1500 mm. Y nos convierte en potencia mundial con los 1500. Pero en Buenaventura hay 7000. ¿Sí? Y la zona más húmeda, más lluviosa del planeta es esa. Es la zona del Chocó. El Chocó biodiverso, todo el Chocó biodiverso. Es la zona más de mayor precipitación pluvial que tiene el mundo, el planeta. Sí, claro. Y como yo digo, no, hombre, la galaxia, hombre, no conocemos más. Es más, es la zona más que llueve más en el universo conocido. De modo que la importancia. Y eso que no estamos hablando de los ríos, ¿dónde está el agua? Porque el hombre primitivo, desde el hombre de Cromañón, desde el hombre de Java, del de Neandertal, los hombres, cuando se fue dando la civilización y el hombre dejó de ser nómada, lo primero que pensó fue en el agua. ¿Dónde era que se iba a ubicar? Tenía que buscar los ríos y donde estuviera el mar para poder estar cerca de tener el agua. Porque es que sin agua no se puede vivir. Y en consecuencia, las grandes poblaciones en el mundo siempre han estado buscando tener la posibilidad de tener el agua. Y nosotros tenemos la posibilidad de tener tanta. Es que tenemos en los árboles. En los árboles está el agua. No, pues, esa es la... Don Adío ha hablado mucho sobre eso en Brasil. Tú has hablado mucho de eso. Yo soy un alumno de él. Mira, te voy a contar esto. A mí me fascina mucho ir a Buenaventura. Alguna vez fui a Tumaco también y conozco casi ahí está el grado de humedad que se tiene. Todos los municipios que hay en la costa caucana, en la costa nariñense y algunos de la costa chocuana. Pero lo primero que uno nota es que el ser del interior busca una plaza, una idea españolera, una idea europea, la plaza. En cambio, el ser del Pacífico busca el río, todavía busca el río. Las poblaciones se hacen a lo largo del río, en la proximidad del río. Es una cultura la que nace de ahí. Y es que está la vida y la comida. Mis viejos me decían, en la época de nosotros, hacia la mitad del siglo pasado, ellos no necesitaban, en los campos no necesitaban dinero. Vivían del trueque. Ellos tenían su cabo, llamaban cabo donde está un poco de anzuelos, y a las 5 de la mañana se despertaban, comían alguna cosa, se llevaban alguna cosa, arreglaban su canoa, iban tirando su cabo y se iban al monte, decían ellos. En el monte sacaban su racimo de plátano, lo que podían encontrar, de pronto un animal de monte, y venían recogiendo el cabo, y ahí estaba el pescado ya. Era tanto el pescado, como no tenían nevera ni nada, que tenían que canjearlo con otro que había pilado el arroz y les daba el arroz o les daba la panela y nunca usaron la plata. Exactamente. Era la riqueza real, ¿no? La riqueza real. Y es que es importante recabar y volverlo a decir. El Valle del Cauca es el sitio privilegiado de Colombia porque es un departamento costeño y selvático que tiene una pequeñísima franja de 250.000 kilómetros, perdón, de 250.000 hectáreas que está y que es pequeña y no pasa del 18% del territorio. Pero el Valle del Cauca está metido solamente en el valle, está metido en la parte plana, sus leyendas, sus costumbres, su cultura. Pero la zona montañosa es absolutamente hermosa y grande y no la conocemos. Y la planillanura del Pacífico todavía menos la conocemos, todavía menos la apreciamos. Es que el territorio de Cali, solo de Cali, el territorio de Cali, la parte urbana, la que estamos ocupando en territorialidad urbana, es el 33 o 35% de todo lo que es el territorio de Cali. Lo demás, todo es netamente campesino. Exactamente, o sea que es básicamente montaña, sí, claro. Montaña, y nosotros cometimos un error terrible que hay que reparar en el POT, y es que aquí ni siquiera se puede construir para arriba, porque no se deja, porque la normatividad dice, vea, usted tiene que meterse y comerse la zona rural. Lo que hizo Cali fue que se comió una zona rural. Nosotros
Por ejemplo, este sitio, aquí donde estamos nosotros, donde está Canal C. Si usted lo mira bien, esta era la zona donde estaba la hacienda. Esto era el Limonar. Sí, pero no. Estoy hablando en las épocas anteriores, la hacienda esclavista que nos narra el Alférez Real. Esta era la En esta zona. parte de aquí era la hacienda del Limonar. Todo esto forma parte de la Sí, hacienda pero en del la Limonar. época, en el siglo XIX y XVIII. Pero en los siglos Ah, anteriores ya, sí. era el gran fundo Sí, que había dado del el Alférez Real. rey a la familia Caicedo, y aquí había, pues, era un régimen esclavista. Sí. Y entonces nosotros ya estamos, en la ciudad lo hicimos donde antes había una hacienda inmensa de una extravagante, eran como 8 o 10 mil hectáreas, que es una cifra pues que uno no puede entender cómo alguien tiene una tierra tan grande. Pero bueno, volvamos al tema de la riqueza. Estamos diciendo la riqueza es el Pacífico. Allá tenemos que mirar. Nuestro desarrollo se tiene que dar en el Pacífico, mirándolo porque ese es el sitio del comercio internacional. Yo voy a decir una cosa que ojalá no suene muy molesta. Cali no progresará si no progresa Buenaventura. Así es. Pero yo voy a decir una cosa peor todavía. Yo siempre he estado de Sí, acuerdo con pero eso. la voy a decir toda más dura. Colombia tampoco progresa si no progresa Buenaventura. Y ese ejercicio que ha hecho la dirigencia nacional de preocuparse por el puerto y no por la ciudad de Buenaventura es el origen de nuestros males. Nosotros tenemos problemas gravísimos por eso. ¿Cómo le parece? Por allá en abril del año pasado, del 2025, se firmó la Ruta de la Seda, la primera de las firmas que tenía que ver con el arranque de la Ruta de la Seda en el tema colombiano. Una gran intención de Petro. Eso. Y la firmó el presidente Petro. Y nosotros, cuando firmamos la Ruta de la Seda, estamos hablando de que Buenaventura es una ciudad, es un puerto que mira exactamente hacia la China. Por eso porque no hay ninguna barrera entre la China y Buenaventura. Está al frente. Como tampoco la hay con Tumaco. Bueno, exactamente. Lo que es Tumaco y Buenaventura están hacia el frente. Eso, entonces yo digo, y le he dicho a usted, Luis Hermes, las únicas ciudades bien situadas que tiene Colombia, desde el punto de vista estratégico, son Buenaventura y Tumaco. Por eso, cualquier gobierno que piense en desarrollar país tiene que desarrollar Buenaventura y Tumaco, exactamente. porque si no el país no se le desarrolla, claro. Porque lo demás está lejano a los puertos donde se transan las... La salida y el ingreso de la mercancía, toda, está por ahí. Eso. Y entonces le va a decir este dato que es escabroso y estremecedor. Se firmó, pero Buenaventura solo tiene 4 horas de agua al día potable. Dios mío, no hay ninguna posibilidad de desarrollar la Ruta de la Seda si el puerto principal no tiene agua 24 horas al día, porque es el requisito indispensable para que llegue la industria. ¿Cómo va a llegar la industria? Es más, le cuento esto, creo que fue el presidente Duque el que al inicio del gobierno declaró a Buenaventura zona económica especial. Se declaró zona económica especial y nosotros... Y usted sabe que zona económica especial es diferente de zona franca, ¿no? No, claro. Ojo vivo con eso. La zona económica especial es la idea de Deng Xiaoping cuando desarrolló la China. Así es. Y entonces allá nos dijeron, no, la zona franca es una zona pequeña, delimitada. En Colombia no solamente delimitada, sino pues le colocan un muro para que nadie salga ni nadie entre. No, es la ciudad. Es la ciudad que se le abre al mundo. Es toda la ciudad. Es toda la ciudad. Y entonces se hizo, pero no se le arreglaron los problemas a Buenaventura y obviamente terminó, en el año 2025 terminaba la zona económica especial y no pasó nada porque la jugada no era declararla, sino hacer las obras para poderla declarar. Y eso es lo que venimos a plantear ahora y le estamos planteando al doctor Cepeda. El próximo gobierno tiene que pensar en que debe convertir a Tumaco, porque ya lo es, y a Buenaventura en zona económica especial. Eso. Y eso significa que tiene que resolver el problema de agua, que tiene que resolver el problema de acueducto y alcantarillado, que tiene que resolver el problema de la salud, que tiene que resolver el problema de la educación, con universidades allá,
que tiene que resolver el problema del trabajo, todo el problema, resolverle a Buenaventura, que tiene que resolver el problema de vías, Claro. de cultura, tanto en Buenaventura como en Tumaco. Eso. Y ahí sí, el puerto también, y la parte ya logística, la parte de la industria lomo de mar, la parte, digamos, lo que falta. Pero en la pasada toma de decisión, yo creo que fue una trampa. Y terminó en eso, no dio resultados. Y le voy a dictar más, no solamente Buenaventura y Tumaco. Aquí hay que volver zona económica especial a Cali y a Buga. Ah, Cali hay que volver a la zona económica. Y aquí hay que cambiar el esquema mental que se ha tenido, donde la industria se hace en Bogotá y cuando usted va a exportar tiene que bajar una cordillera, subir otra, bajarla otra vez y luego volver a subir y bajar. Pedro, Deng Xiaoping entendió que después de la revolución de Mao, él entendió de que la China tenía que abrirse en lo del capital, por un lado, aunque se estuviera cerrando en lo de su propio gobierno, manteniendo una estructura casi comunista capital. Y lo abrió a través de lo que tú estás diciendo, de eso que estamos hablando. De 4 De zonas crear económicas zonas especiales. económicas especiales. Pero con una característica. Y dijo esta frase, que la gente se la tira a Mao Zedong: no importa que el gato sea blanco o que sea negro, lo importante es que case ratón. Esa frase, no importa lo que se tenga que hacer, lo importante es que nosotros nos desarrollemos. Hicieron lo que tenían que hacer. Y hoy China es uno de los países, es una potencia del mundo. Eso. Y yo creo que ahí está hecho todo. La frase más importante de los últimos 100 años es la frase de Deng Xiaoping cuando dijo lo que usted acaba de decir y lo entendieron allá. Cualquier estado que case ratones, es decir, que mejore la situación de la población, que vaya acabando con la pobreza, que busque el desarrollo, puede ser socialista, comunista, exacto, no capitalista, importa. y eso no importa un carajo, lo que importa es que sea efectivo, que se desarrolle. Eso es lo que interesa. Y hasta ahora la China está al comando de esa. Pero la zona especial tiene una característica que es la que pedimos nosotros y la que vamos a charlar con el candidato, y es esta. En la China, Deng Xiaoping dijo, pero con transferencia tecnológica obligatoria. Es que esa fue la palabra clave. Acá nosotros podemos traer tecnología, pero si el país que venga o la empresa que venga no la comparte, sino que la encierra para que nadie se la tome, entonces no logramos nada. La China, por ejemplo, en el modelo que tiene, ellos están dando transferencia de tecnología para que los pelados de acá aprendan. Por eso, usted ahora cuando decía que el desarrollo es que la Universidad de Buenaventura, que se llama la Universidad del Pacífico, que tiene convenios con Bogotá, y uno no sabe por qué tiene convenios con Bogotá, si los convenios tienen que hacerlo es con la China, con Alemania, con los países desarrollados, porque lo que se requerimos es que la ir juventud metiendo el aprenda. mandarín y toda esa pendejada. Y la Universidad del Valle, mi universidad, que yo a la que amo tanto, pero que también soy crítico, porque la universidad no mira a Buenaventura como tiene que mirar. Tiene que ya mirar hacia el Pacífico con ganas, porque allá están todas las cosas que no sabemos. Le voy a contar esto, Luis Hermes. Al Pacífico no se llega a enseñar. Ese es el otro error que ha habido. La gente cree, llega a aprender. Sí. Mira, todo el que va a enseñar al Pacífico, la realidad le muestra otra cosa. Se lo come. Le dice, usted no tiene ni idea de lo que está hablando. Come, y se puede llamar ingeniero, se puede llamar astronauta, se puede llamar como llama. Porque allá las cosas. Allá hay otra realidad. Allá hay otra realidad. Claro. Recuerde usted cuando hay marea, los ríos tiran hacia arriba y no hacia abajo. Y eso es alucinante, ¿cierto? Sí. Eso lo conoce usted muy bien. Pero Pedro, ahorita centrémonos en una cosa, ya que hemos entrado en lo del agua, miremos lo del agua en Cali. Usted sabe que yo creo que aquí hicimos un programa una vez, donde uno mira
lo que son los intereses políticos y económicos de una sociedad en un momento dado. Usted sabe que el acueducto de Cali tiene una connotación muy rara. El agua la traen de Salvajina, la bajan. No, pero no la traen de la Salvajina, sino del río. La traen del río, perdón, del río Cauca, perdóname, del río Cauca, la bajan, la tratan acá, la suben para luego poder empezar a distribuirla. Cuando Salvajina está acá tan arriba, que podrían traer el agua, dejarla por aquí y Sí. luego tratarla acá, esta agua viene bien limpia de Salvajina, con Sí. menos Pero déjeme, yo le hago, gasto yo le hago de lo contexto. que se hace en el acueducto de aquí de Cali, lo que se gasta en el tratamiento del agua, lo que se gasta en energía para subir el agua. La subida coloca el agua inviable y anticompetitiva. Es que uno no compite con Buga. No, Cali compite con el mundo. Y cuando se toma una decisión de traer una empresa a cierto sitio, si el agua es cara, pues no vienen. Esa es la tragedia Claro, de Cali. porque esos Esa es una costes hay que tragedia. trasladárselo al producto Porque se terminal. va por otra parte. Claro. Porque aquí el agua no baja, sino que el agua potable le toca subir contra natura, como si pudiéramos vencer alguna vez la ley de la gravedad. No, la ley de la gravedad está ahí hasta que se terminen los siglos. Nosotros estamos braviando la naturaleza en la forma. Yo le voy a decir en un rápido paneo el tema. Es más o menos así. Cali fue una ciudad que no pasó de 30.000 habitantes en 4 siglos o más. Porque aquí en Cali, como no existía un buen sistema de agua, aquí nacía una persona y se moría otra. Nosotros llegamos a 1928-30 con una ciudad muy pequeña, por eso. Cuando se hizo la planta de San Antonio, la ciudad empezó a crecer. Es decir, hasta ahora lo más importante que ha hecho Cali con su ciudad es la planta de San Antonio. Lo que te estoy diciendo, alrededor del agua Eso. siempre está la No, vida. es que alrededor del agua es el desarrollo de las civilizaciones. Claro. Ninguna civilización se puede hacer si no está alrededor del agua. sin la sabiduría del agua, No. sin esa lógica que le da el agua para las cosas. Mire, es que nosotros tenemos la boca adelante y el rabo lo tenemos atrás, porque es que eso tiene una sabiduría para todo. A partir de ahí se inventa lo demás. ¿Sí me entiendes? ¿Qué tal que fuera al contrario, doctor Luis Hermes? Por Dios, dígame, que estaríamos metidos en un lío terrible. Entonces, ¿qué pasó? Que se hizo la planta de tratamiento de San Antonio y la ciudad despegó. En 1950 ya la ciudad se había metido tímidamente a la parte plana y ya empezaba a ser pequeña el río Cali que le da vida a San Antonio, y acá cometimos de pronto un error que siempre tendremos que pagar. Sacamos el agua del Cauca, que estaba a 10, 12 kilómetros de la ciudad. Sí, del Cauca. ¿Sí? Y la sacamos del sitio más bajo, precisamente en el sitio más bajo ahí pusimos la planta de Cauca o planta de Puerto Mayarino. La de Puerto Eso Mayarino. está a los 880, 890, ¿sí? Entre otras, en el sitio más crítico que tiene la ciudad, porque no hay sitio de mayor riesgo que el sitio donde están las plantas. ¿Ya? Es más, después de la vuelta de los córdones, o sea, en el sitio, bueno, y ocurre que la ciudad, ese acueducto hizo que la ciudad se tirara hacia el llano, hacia el plano. Nosotros no éramos, en esa época, éramos básicamente una región lacustre, una región de canoas, de comer pescado, de pescadores, eso éramos Los nosotros. grandes, los ríos, Claro, porque la los gente ríos de vivía Cali, así. claro. Y esas ganas de plata, de dinero de los señores que manejan los mercados inmobiliarios, tiraron la ciudad como no era y la tiraron hacia allá, hasta que se estrelló contra el Jarillón, porque la ciudad está estrellada contra el Jarillón en Agua Blanca. Y el agua hay que subirla, el 80% del agua que nos tomamos hay que subirla por esos 10 kilómetros, hasta los 1.150 metros, Hay que que es donde subirla. están los tanques. Y en esa subida, En San Antonio, Carrera. por 19 sistemas diferentes, eso hablaba hace poco ¿Roger Mina? con Roger Mina, que es un hombre que me pareció muy interesante, que tiene ideas, me pareció un univalluno
rebelde y que entiende las cosas. Y él me habló de 50, 70 mil millones de pesos lo que vale. Eso es lo que la se subida. paga la subida. Sí, pero es Es que lo la que subida se no es gasta nada. lo que se gasta en energía No, y todo. lo que se gasta en energía es eso, pero lo que se gasta es en el mantenimiento Y la, de no, toda- los químicos. No, son no, carísimos, esa parte patrón. también. Pero es que usted para subir un complejo de bombas, de subbombas, de conexiones, allá el mantenimiento de eso es lo que se gasta el recurso, porque eso se mantiene dañando, porque eso tiene 70 años. Claro. ¿Estamos? Es que recuerde que aquí la pérdida de agua potable está cercana al 50%. Estamos en el 52%. Y en por lo Buenaventura- menos cuando yo estaba Y en acá, Buenaventura 52. estamos casi en el 90%. Sí, Buenaventura es otra cosa. Entonces, la plata que se pierde es mucha y él tiene la conciencia de que hay que hacer cambios estructurales y grandes. Bueno, la salida de ese problema la tenemos. Es como el Farallón, están pero nadie lo ve. Y ocurre que a 1150 metros sobre el nivel del mar está Salvajina. Salvajina son 25 kilómetros de presa. Salvajina no es una presita. No, eso son. Mira, la presa es ir de aquí a Palmira. Es una inmensidad. Es una inmensidad. Y tiene una millonada de metros cúbicos, de toneladas de agua que están ahí. Y obviamente se aprovecha para dos cosas: regular el cauce del Cauca, ¿sí? Sí. Y también se aprovecha para dar energía, lo cual está muy bien y lo tiene que seguir haciendo. Pero perdóneme, ¿Y por qué no que la lo más ¿por qué no importante utilizamos es esa que agua le da agua potable a Cali? a la región. No es que esa agua viene con los costos de tratamiento serían enormemente Sí, comparado con lo que se gasta Son en menores el por tratamiento esto. que nosotros son menores venimos por haciendo. esto, porque usted puede inclusive impulsar el agua toda más arriba para poder llevar el tubo madre y llevarlo hasta Yumbo por encima de la ciudad para que siempre esté por gravedad, sino que la comparación del costo es ¿cuánto vale subir X metros de los 1150 a los 1280, por ejemplo, 130 metros hacia arriba, Hay que subirla a comparado 1200. con subirla, la que estamos haciendo, que es toda la ciudad De subiendo. 1150 subirla un poquitico y luego Eso. bajarla. Sí, para que Que quede, caiga por gravedad. para que baje por gravedad y ya cambie el ordenamiento territorial, los barrios se hagan de conformidad con las habilidades. No, y se baja Y los se baja el costos. valor, los costos se bajan. Eso. Entonces más empresas pueden venir a invertir Sí, porque encontrarían un camino. Usted le pegó al punto. Es que el problema no es solamente del agua de los ciudadanos, que es nuestra vida. No, es el agua de la competitividad, el agua del desarrollo, el agua, ¿sabe de qué? De la IA, porque ahora se va a requerir más agua, porque es que ya sabemos que la robótica y la IA y todos estos desarrollos nuevos se hacen también sobre la base del agua, pero ya no se ve tan claro, sino que se da por la refrigeración que se requiere Ajá. de los aparatos. De modo que esa es una salida que cambiaría la historia de Cali. Yo creo que ya hay gente que está pensando en que llegó la hora. ¿Por qué? Porque si Colombia se piensa meter en el comercio internacional en serio, para desarrollar el país como se debe, La ruta de la seda. y Pues. con la ruta de la seda, con lo que tenemos no podemos. Necesitamos agua adicional, necesitamos cambio de la mirada y pues estamos en la disposición de que la gente charle sobre eso, se meta en el cuento y averigüe. Un nuevo gobierno sine qua non está obligado a pensar en uno de sus ejes temáticos, en uno de sus líneas, en que el agua tiene que ser la base del desarrollo, pensando en eso de la ruta de la seda, pensando en que no podrá haber desarrollo si no tenemos agua potable. Sí, y recuerde usted que no se trata de dar agua a Cali, no, sí a Cali, pero lo que se trata es de agua a la región. Claro. Es la región, porque es que mire, Salvajina está cerquita de Suárez, no tiene ninguna lógica
que hagamos un pensamiento de darle agua a Cali y no se la demos a Suárez, que está ahí a 100 metros de la... Y yo sé dónde la saca. El agua la saca de una quebradita, pues, de Piripipao, que cuando hay un invierno se daña el agua. Entonces, es una ciudad, es un municipio pequeño que se llama Suárez, donde está la represa, que no tiene agua. Pero ocurre que Santander de Quilichao ya tiene problemas de agua. Y Santander de Quilichao es el inicio de la zona PAES. Porque aquí el problema grave es zona PAES, que era nuestra esperanza, ya se gastó el agua que se requiere y necesita agua adicional. No, y la construcción que se está haciendo para Jamundí también se está... Sí, pero vengámonos así. Pero es que está después de zona PAES, de Santander de Quilichao, allá está Buenos Aires, está Guachené, ¿sí? Sí. Está nada menos que Puerto Tejada. Todas esas ciudades tienen que pueden y deben ser alimentadas por esa agua. Y no solamente eso, todo Jamundí. Y no solamente eso, Candelaria. Y no solamente Candelaria, Jumbo, y no solamente Jumbo, Palmira. Mire, Palmira ya no se alcanza a la parte seca que tiene Palmira, sí, a la parte de acá. Ya no tiene agua. Entonces la salida tiene que pensarse en unos términos, digamos, de un acueducto regional, de un sistema de acueductos regionales. Hablemos bien de sistema de un sistema de acueductos regionales. De acueductos regionales, sí. Porque lo que hay inclusive, como tú lo decías, Pedro, ya está muy antiguo. Mira, eso se revienta a cada rato, esos tubos. Los tubos madres, sí, se revientan a cada rato. No resisten la presión. Sí, porque este acueducto es muy viejo. Y aquí el gobierno tiene que hacer una gran inversión. Entonces, mire usted cómo el Valle del Cauca, ya no hablando de Cali, sino del Valle del Cauca, aquí hay un lío. Y el lío es que nunca hemos pensado el agua a largo plazo. Sí. Siempre hemos pensado en el corto plazo. Todos los gobernadores, cuando hacen su campaña política, pues ellos son juiciosos en hacer el planteamiento del agua. Pero ese se hace para 4 años. Y en 4 años tú no logras, digamos, entender la problemática. Eso tiene que ser un plan de 50 años como mínimo. O 100, o 75. Sí, de allí para arriba. De ahí para arriba. Entonces, ¿qué le pasa al Valle del Cauca frente al agua? Mira, ese ha sido parte del trabajo mío, sabemos una cosa, sobre todo los viejitos como yo, nos damos cuenta que los ríos están más pequeños. Cuando estaba aquí el doctor Jorge Isaac, él cuenta que hasta los caballos se ahogaban bajando a Maime. Sí, claro. Usted a Maime ya no llega a la carretera, ya no llega, porque es un hilillo. Sí. Bueno, y así todos los demás ríos, ¿cierto? El río Guavas, por ejemplo, también en los veranos no te llega a la carretera. La laguna de Sonso, la laguna de Sonso era un mar, eso no sé. Yo recuerdo, inclusive, pues siendo joven, hace 50 años, la laguna, que ya eso no era sino una partecita de laguna, eso era como ver un mar, la laguna de Sonso era una cosa del otro mundo. Nosotros teníamos 60.000 hectáreas en lagunas. ¿Sabes cuántas hay ahora? 2.700. Aquí nomás, la laguna de aquí, aquí en Cali, ¿cómo se llama eso? Villa Charco Azul. La de los Panamericanos. Los Panamericanos ahí se hicieron las competencias. Canotaje, ahora uno va y le da pena y hasta rabia ver en qué terminó ahí se hizo de todo el orgullo de los Panamericanos, que fue haber hecho toda los deportes náuticos allá. Sí, allí se hicieron los deportes náuticos. Entonces, mira, sabemos entonces que los ríos y el agua cada día es más escasa en el Valle del Cauca, sobre todo en la zona de la vertiente Cauca. Y también sabemos otra cosa, cada día hay más gente, cada día hay más personas, cada día hay más habitantes. ¿Y cómo vas a pensar que si tenés ríos más pequeños y tenés más gente, le vas a dar agua? ¿Cómo vas a creer que le vas a dar agua en el futuro? Entonces estamos planteando que parece ser que la gobernadora también está en esa intención de hacer un plan estratégico de agua potable y saneamiento básico a 75 años, a 100 años, para poder ya decir eso. Porque mire usted, la ausencia de agua no la corrigen las bombas solamente, ni el desarrollo tecnológico, no. La corrige el restauramiento de las cuencas.
Ese es el gran tema. Hay que del restaurar Valle. las cuencas. Hay que restaurar las cuencas porque, mira, yo te doy nomás una cuenca que la conozco bien, que es la cuenca de Pescador, que es el otro problema que tiene el valle, que es la represa Brut. En la represa Brut le está dando agua a 7 municipios y 2 corregimientos grandes. Eso se Muy llama grande. Sarabrú. El Sara Brut. El Sara Brut era el lugar donde cuando yo vivía en Rolanillo, mi papá nos llevaba a nadar al río Pescador, y era un río como Pance más o menos. Nunca fue grande, un río pequeño, pero con buen agua. En el 2016, cuando hubo el último niño, yo tengo una foto que me tomé abriendo las piernas, pasando el río por el medio. Yo tengo la foto, porque yo ese día quedé abrumado. Este es el río, fue el niño. Y recuerda lo que está diciendo ahora. Ahora, nosotros, en el segundo semestre de este año, hay una alta posibilidad, según la NOAA y todas las entidades que se dedican a estos temas, va a haber un niño fuerte. Fuerte, sí. Entonces, ya por ejemplo, en la gobernación del Valle, ya la gente está en reunión, muchos. Ya la gobernadora dijo que había que estar ya. Yo quiero decir una cosita ahí, lo que tú porque estás la diciendo, cosa está de la gobernadora. dura. Hay que a cada quien hay que darle lo que tiene. Pienso que la gobernadora, frente a eso del agua, inclusive lo de Buenaventura, ha destinado ahorita para lo que se tiene que hacer frente al acueducto de Buenaventura, que no tiene agua potable, porque no tiene acueducto todavía con planta de tratamiento. No tiene planta de tratamiento. ¿Quién? Buenaventura. No, sí. No, tiene una parte, no tiene el acueducto, no lo tiene terminado. Le destinó 100.000 millones de pesos para que se pueda hacer el acueducto para surtir el agua a las 24 horas. Pero el acueducto, y lo voy a invitar para que vaya, el acueducto no está terminado. Yo voy usualmente allá, No está terminado. Vaya Vení. para que usted vea, va a estar el río Escalarete y encuentra allí que al ladito del río Escalarete, allí está todo lo del acueducto, que era un acueducto entre la nación y el departamento, no se ha terminado. Sí, la salida del Valle del Cauca para la competitividad y el desarrollo no es un tema que la puedan abordar gobernador y alcalde, sino que se requiere la nación y se requiere inclusive asesorías internacionales de gran conocimiento. Estamos llegando al final de este programa. Este programa es muy importante, nos quedamos en punta, pero yo sí pienso que al gobierno que sea, toca presentarle una propuesta sobre este tema. Sí. Me parece muy interesante. Como una de las líneas que cualquier gobierno se piense, tiene que ser esto. Y hay que pensárselo a todos los candidatos. Yo no le veo problema a eso, porque es que este es un tema de todos. Sí. Pero yo sé, y eso lo puedo decir acá, y es que al menos hemos tenido el interés de este candidato Cepeda de entender, y vamos a tener la oportunidad de contarle esto que hemos hablado, de pronto ya más organizado. Pero ¿por qué? Porque es que es exactamente lo que tiene que hacer el Valle del Cauca y Colombia para su desarrollo futuro. Bueno, mi doctor Pedro, hemos llegado al final de esta conversación. Muchas gracias por estar aquí y abordar este tema, mi hijo Pedro. Bueno, Luis Hermes, muy amable, gracias. Bueno, y amiga y amigo, hemos llegado al final de este programa en esta noche de sábado. Señor padre de familia, señora madre de familia, usted sabe en este momento dónde se encuentra su hija, su hijo. Si no lo sabe, empiece a preocuparse. Porque por no saber dónde están nuestros hijos se está perdiendo esta juventud. A esta hora y en este momento no lo sabe. Preocúpese, empiece a conversar con sus hijos y tenga la mejor relación con ellos. Muy buenas noches y hasta el próximo sábado, donde haremos otro conversatorio importante para usted y sus familiares muy queridos. Gracias por estar con nosotros.